Abatuura aba twabashanga bakwaitse ebipande ebirikworeka oku baruhire n'okuraara omu mwirima ndendende ahabw'eibura ry'amashanyarazi. Mazima ekya Katete Central kyo kirengire, amashanyarazi goona tubaha ngu turansifoma ekafa. Tikugira ngu ni Katete yoona, ka street aka akakye akariho ah'okutoora aha church titwine mashanyarazi n'obu gakuba gariho nigaba gari omu diiro. Eduuka, saruuni na yogati nziriya hariya bariyo nibakinga egyo eshaaha mbwenu nitushaba ab'ekitongore ky'amashanyarazi batureetere amashanyarazi. Abandi baakinga amaduuka gaabo barikworeka obutashemererwa kandi abandi nibagira ngu eibura ry'amashanyarazi Ryongyeire obwitsi n'obushuma omu kyanga kyabo. Abakutambura ekiro omwe twaba nituruga omu mupiira nibaija batuteera za peeva zaabo batwitsire batumaraho. Nyowe ninguza amate, nyatira amate liita ezikurenga omuri ataano niinyenda gavumenti endihirire amashanyarazi omu mwezi nitugafuna emirundi ebiri yonka. Omu bwire bw'esande emwe, abantu bana baaherize kwitwa omuri Katete. Ahabwa TV West, ni Susan Kyasiimwe. Twariha ahabw'enshonga z'amashanyarazi.